How una dey, my people? Welcome back. This is your boy again, Adams Link. Of course, you see local man there. Yeah, yeah, yeah. Then Free West Deep is here again today. Let us discuss about the trends, about what is happening currently. Of course, we saw the election turn violent, but let's talk about Portable. I'm going to play you a Portable video without any issue. Without further ado, let's play this video first. Ṣé nítorí pé mo ní mi ṣe protest, mi lead protest, lẹ wá mú mi lọ́tà lọ́tẹ̀ yìí? Okay o, kò sí problem. Tó kó bá ń lé ń di yín, ẹ bọ́ta, ẹ bọ́ta. Tó kó bá lé ń di, ẹ wá dóbò. Ṣèbọn ti ní kí anybody má bòde. Tó kó bá ń lé ń di ìyẹ́ ẹ àbí bàbá ẹ, àbóbò ló ń lé ń di bàbá ẹ àbí ìyẹ́ ẹ, wá dóbò, máa bọ̀ ń ta. O understand? Mo ní mi ṣe kìtìkìtì, mi ṣe jàgídí. Abeg, that guy voice dey vex me. For those of you who understand Yoruba, like my guy here, you understand Yoruba. Wetin he dey talk about? And I also understand o. Which part? Na from Kano State. Wetin dey talk be say they take am as enemy based on say e no come for protest. Protest. Say if your cucumber, based on the proverb wey you use o, say if your cucumber dey strong and you wan knack punani, come outside. Say shebi dem don say una no come outside. If dem born you well, come outside. Based on maybe like e dey tempt the protesters. So be na say make una dey protest. Say yes, that was just the simple language. Well, before we even go to Portable, make we see Lege. You know Lege na? I know Lege. You know Lege. You know wetin he talk, abi? I no hear wetin dey talk, na noise I dey see. Make I hear. I just dey, okay, I dey hear no protest for back. The main guy, I no hear wetin dey talk. Are you Yoruba man? I tell you say I'm from Kano. According to wetin dem talk, they say for their area, according to wetin dem write o, they say for their area, no protest. Lege say no protest, they no want protest for here. That I tell you say yes, they are ready to dey patient with Tinubu. Now, Lege plus Portable, eh? We know the kind of people all those people be for society. Why do such people get support? Even from people, well, I don forget. I dey ask question, me, I already know. Bandits, they dey follow bandits. You understand? So why would they ask that kind of question? E get fans. The bandits get fans. But let's be honest, this one na national matter. Don't you think the guy Portable should identify a national matter from personal matter and make if he dey talk, people dey support am? You no know say national matter, you no dey pull mouth, because one day, one day, if thing gas, they go come your house. E go turn to you, e go come, e go come knock. If he comot out of hand, they go write your name for paper, come your house. That is what is happening in Kenya now. E get people wey oppose them. They write their name for paper. Say, "Okay, we don visit this guy house." Like that. You understand? So one thing, you know, a lot of people wey dey do this thing. So the politician come outside dey beg, "We are sorry." A lot of people wey dey do this thing. They don't know the implication. Na selfish people. People, my wife and my children don eat. As far as say they don eat, nothing concern me. It's okay. If to say people like Nnamdi Azikiwe leave am like that, we for still dey under the colony. We for still be slave now. For sure. You understand? So those people no leave am like that. Why you go leave am like that for the next generation? Because you don get, Portable was carrying placard, all those, he even thief phone sef. He thief phone. So those people dey protest, he thief phone. So you cannot differentiate the foundation of Portable. Portable, whether Portable hammer today, that foundation, e never break away finish from am, because that thing still dey with am. So that is, he's a selfish man to have come. You know say e get one video wey he first throw, say he no dey protest again, he don get money and all this kind of Say they never see big man go protest. You know my issue, eh? Sorry. Na my issue na with people like this very local man. Very dark man wey dey here. Very local man here wey dey here. Why Portable show some trace of betrayal? You remember during that Davido matter. Davido matter for Osun State. Make Portable go fight, go do for opposition party, make dem pay am money. Pay am money. E no care whether Osun State, Selfishness. Osun State was developed or not developed. When I dey shout that time because of nothing, this one say me I no bring politics enter personal life matter. Say nothing concern them. But then again, this one na national matter. It can still be political. Is there any different from wetin Portable don do then? Wetin Portable do then? Then and now, is there any difference? I will still tell you wetin he do then. I tell you say he's a businessman. Na business dem call. He no dey any party. Dem call me say make I come perform. Portable is not the first musician wey don perform for politics or wey don perform for me or for na governor or for any party. No be governor, nothing concern. No, for any party, for example, he's not the first. So that one, dem call you for a show. You go present your show. See. Dem pay you for that one. See. You no fit compare that one with wetin dey happen now. See. Because sorry to cut you. Wetin dey happen now na national problem based on say all of us dey hungry. So last 4 years wey Portable never get money, e dey among people wey come outside. You even show me the video again. Wey come out dey cry say even na NEPA dey something NEPA, NEPA then. Now he don see, he don feel too big now based on say he don gather small change. He don see say he level, say na poor people, na people, na lazy people dey go for protest. Say dem don ever see Dangote go for protest. Now he dey compare himself. So when you divert the thing go now, it's far, far different. Na the same thing, na politics. Politics. Na politics make e dey. No, see, that one is business. Na election make e dey affect the common man life. Let me. Na the same thing with. That's why I tell you say he's not the only musician wey dem don call for that kind of thing wey don go perform. Let me contribute this thing. See, na only Africa, na only Nigeria and Africa we dey differentiate this kind of things. In US, if a music artist perform for any candidate, he automatically or she automatically endorses that candidate. Exactly. Dem go drag you. If the candidate no dey perform, you supported it. That is why 50 Cent never make statement right now whether to support Kamala Harris o or to support Donald Trump. All those people like, wey dem call am, no be the Megan Thee Stallion be, would have performed for Kamala Harris. Automatically, whether dem pay am or not o, she don endorse Kamala Harris. Na only here we dey say na business, na business. Na business. We are supposed to hold you accountable because you led your followers to say accept this person. If you led your followers to accept something, you can also dictate the way those people eat. Yes. Because you are part of the process. That means you have already, if you vote, if you support a bad government, you have already influenced them to dictate whatever happen in that community. To make it even worse, Portable is not even from that state. State. We should hold him accountable. The same traits, the same characters, character he had because of money, business, like you have said, he brought the same character into here because he knows very well. He has so many political friends wey dey give am money. You understand? No be governor give am 2 million for road make he cry. Yeah. Doesn't want to get. So you think say Portable dey cry because he no dey get money from all those places? He's cry because they get. No, right. And he no want make una spoil am for am. Like what we are saying now. Wetin he do now? I condemn am, to tell the truth, because nobody force you out, but I expect you to keep quiet, because by you talking, you bring yourself down. We know normally, we know say you talk too much, and when you talk too much, sometimes you talk wetin you no plan to talk. So now, to me, him talk, na him make people dey drag am now, because if you say Portable keep quiet, even you wey dey remind me now of wetin I talk there, we for no talk about this matter now. And if you talk anything, I go still remind you. You know, you no get my point. I for no remind you. No, yes. If you say he no make any I for no remind you. Because the topic, this topic wey we dey talk now. But then again, I know the kind person Portable be. Nigerians should be able to know say this person is a wicked person. If person thief, is a criminal, they say na thief. He doesn't have a place to dictate for Nigeria whether he repent or he no repent. Let him just repent and remain where he is. It shouldn't influence the way we vote, the way we protest and everything. Portable is like that right from time. My only issue is that why did you people fail fail to see the character of Portable? No, no be say we fail to see the character. You see am quick because you get, maybe I will say foresight or fore-eye. I no know how I will call am. You see am quick. But me, I don see my own now. Tomorrow, I bet you, 2 months from now, you go call press, Portable go get one contract or one money or dey sing, everybody like am. You go join to say, "Akol Grace." Baba, why you dey talk like this? No, Akol Grace, I know say I dey follow you talk say Akol Grace before. No, I no deny that one. I'm talking of character now. I'm not talking of how e take make No, see, what I even take from this whole thing is that I understand the whole side. Nigerians, eh, even those celebrities, we should be holding them accountable. Exactly. Because they are influencing. Celebrity get 5 million followers. E get 2 million followers for Instagram. He come out say, "Vote so so party." Him followers some come say, "Ah, we like this guy." E be like say this guy don see things for inside the party, we believe am. Dem come vote the party. Yeah. The party now no come dey perform. No come deliver well. The followers have every right. If dem see am for road, dem fit hold am. Dem suppose hold am. Say, "You make us vote this person." You understand? You no dey talk today. E be like say you don collect money from this person. How e dey be now? The money wey you collect, you need to share am with us because we dey hungry. The protest is supposed to start from there. If possible, make dem go their gate, go stage protest first. The followers. Because you know wetin be influencing? Yeah, I understand. I get. Because if you be influence, like you be celebrity, like Davido, like Burna Boy, like Wizkid, these people, e get all those inside those their followers, e get people wey just dey look up to them. E get people wey believe that anything wey dem say, those guys believe say na true. If Davido come out go say e get 30 billion, e get people wey believe say e get 30 billion. You understand? That is how those politicians dey use you, dey influence this thing. So if we learn to hold both politicians, celebrity, everybody accountable, all those things go stop. So you go see celebrity go dey watch, you go say, "Ah, if I endorse this guy now, e fit cause problem for me o. Make I just leave am. Make I just let dem go." You go dey careful. Dem dey shun all those All those things. Now, Regina Daniels, I wan play you the video. Despite the insult wey Regina Daniels collect for this video, me, I somehow supported what he was saying. Despite say e kind of like partially part of the problem because of her husband was a politician, but her own chances, the way she talks, when I play the video. Good day, everyone. It is day 2 of the national protest in Nigeria. Everyone is frustrated nationwide with justified reasons. And something needs to be done to ease the hearts of the people, to avoid further loss of lives and properties. Nigeria is not a one man's land. Hence, it is not a one man's problem. Nigeria can only be fixed by the collective effort of everyone in the government, ranging from the presidents, the governors, the senators, the House of Reps members, the House of Assembly members, down to local government chairmen and councillors. What happens when the federal government understands the plight of the people and the state or local government does not? Or vice versa? The job still remains undone, leaving thousands hungry, suffering, and jobless. The hike in prices of food, water, electricity, transportation, security, and communication is alarming. There is hunger in the land. Nigeria cannot be fixed by having half bad eggs and half good eggs. All the lawmakers need to be in sync with the people's plight to fix Nigeria. Only then can what is rightfully allocated to the grassroots get to them. This should be a government for the people, not against them. And our armed forces, please refrain from using excessive force on the people. As everyone has a right to air their voices and demand for transparency. Okay, let me just end it there. Even after the person said, "Talk to your husband first. It's part of the bad governance." The other person said, "Madam, stand up and join the protest. No dey advise us. If country good or you live abroad, will you marry your grandfather?" You understand? I understand where those people dey come, but she's actually making sense. Wait first. She's making sense. There are two different kind of sense. Now, I give my PA just small note for me, man read for these people. No be say, because you see that thing wey I don't know watch the video, but I know it's either she don cram am or she's reading it. So no be wetin dey comot from her emotion direct. So there's different one say I come out, blah, blah, blah. I no get anything, no rumor, no thing, I no fear anything. There are people The only politician wife wey don use emotion talk na Dame Patience. Every other politician, dem dey react. But people insult am. Na people still insult am. Today, people still dey insult Dame Patience. You understand? Dame Patience na wey cry na. Wey cry for Chibok girls, e cry. We insult her today. We insult am. So one thing you need to understand, like you were saying, is that these people, Regina Daniels and the family, they don't get any right to even talk this thing. If they say they get right to talk this thing, where she dey when all those things, when your husband don dey serve as senator for long now. So no, na recently. Eh? Na recently. Na recently, he husband is senator now. I know. He don dey serve for politics for long. He don even look for way to become a governor for Delta State now. When now he dey carve Aniocha State. He say make even our town, Igbanke, join them. I tell them say this guy is a desperado. He needed to govern a place. See, him husband, all of them, dem dey inside the same league. Na the money make am marry the man. Yeah, we no know. So because of that, na love, na love. Whose love? See, for that guy to say, na love. See, because of that, I disagree. Because of that alone, I disagree with you. I Because of that alone, nobody, you know say, I disagree. Because of that alone, people will not trust what she's saying. I disagree. You know, okay, now I say make politicians dey ask themselves question. Wake up one day say, why be say we politicians, if we talk something, even though we dey talk truth or we dey lie, why people no dey believe again? Because of their action. You dey talk one thing, your action point like this. How I go take believe you? You understand? How will I believe you? That is Well, you want to talk something before I continue? No, na your thing be that now, because you very good dey. If you see person wey dey talk from the pain, emotion, from you go understand. You go know, you know the sound. See, there's a video, I don't know whether you get am. This lady that died, Onyeka Onwenu, he cried recently. Wey you do that one, you know say you know say na is going through that pain. No be say she dey hungry, because I know and you know that that woman is comfortable before she kpai on her own. So she's not hungry before she kpai, but she's crying for Nigeria. You understand? For common man. Those Now, this one now, This one don rehearse script. Na actress she be. She be actress o. So what are we saying? Actress. Emotions are high. So now it is hard to know if anyone is genuine when you are eating chicken. You understand? Yes. And also say, Let them go and protest. It's hard to know. We keep Well, So well, no, when people dey protest, she dey chop chicken. What be said? Okay.